Chye pra ban sa ai laban nhtoi shani, ngwipyaw kabu gara ai jahpawt manap rai nga u ga, ya. Ndai hkying ten hta e, kabu hpa mungga zinghkri binra kaw nna, Karai Kasang a sung htum ai mungga rai nga ai, Pru Mat Wa ai laika daw kaba 15 kaji 13 kaw rawng ai Chyum laika kaw mahta rai nhtawm e, mungga ga baw hpe matsan dum ai hte ngu ai ga baw kata wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re ai. Nang hkye hkrang la ai amyu hpe matsan dum ai hte nang woi wa nit dai. Na a chyoi pra ai nga shara de, na a chyeju ningsam hte nang shanhte hpe lam woi madun wa nit dai. Ya ndai mungga gaw Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw na woi wa ai hkrun lam hpe bai shingran nna, dai hkrun lam hta Yehowa Karai Kasang gara hku lakawn wa sai ngu ai hpe bai myit dum shingran nna, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai mahkawn ga langai mi re ai ngu hpe wa mu lu ai. Mawshe shi a kraw kata hkrun lam ting kaw hkrum katut wa ai lam ni hpe nachying wa myit yu sawn yu sumru yu nna, mying ningsang hpe shakawn ai mahkawn ga langai mi re ai ngu hpe mu lu ai. Shing rai na ya ndai gaw Yehowa Karai Kasang hpe kam ai Israela amyu masha ni, Karai Kasang a chyeju ningsam ngu ai hpe kaning re re ngu hpe mung, asan sha chye na hkam sha lu na matu, jahpaw dat ai mahkawn ga langai mung re ai ngu hpe mu lu ai. Rai ngut yang, ndai mahkawn ga hta Israela amyu masha ni mung, ya dai ni na anhte ndai aprat hta rai timung, bai myit nna ndai hpe sharin la mai lam ni gaw ga san law law nga ai ngu hpe mu lu ai. Rai ngut, ndai zawn nga ai ningsam ni gaw kadai hpe madun ai Karai Kasang gaw, matsan dum ai amyu sha ni hpe, mawai la ra ai amyu masha ni hpe madun ai, gara de wa sa madun hkawm ai ta? Chyoi pra ai ni nga ai shara kaw sa madun ai, hpa hku nna madun ai rai, chyeju ningsam ngu ai hkye hkrang la ai amu hte madun ai, Egutu mayam prat kaw na Hkanan mung de hkrun lam mahkra matu kumla ni madun nna lakawn wa sai. Ndai ahkaw ahkang lu na matu hpa baw ra a ta? Pru Mat Wa laika, daw kaba 24 kaw wa hti shaloi, Mawshe shi hpe jaw dat ai Yehowa ga ndat, hkan na ga law law nga kaw na yin la ra ai ga sadi la chye ai lam hpe ndai kaw jahpaw da ai lam re. Hkan hkrai sha, hkan nna me, asin pye hku hkan ai n re sha, Karai Kasang kaw na ga sadi hpe la nna hkan ra ai ngu hpe sharin ya ai mahkawn ga langai mi mung rai nga. Dai majaw, dai aten na Israela amyu masha ni gaw, kaja nan yin la ai ni mahkra gaw kamsham ai. Dai kamsham ai hte Egutu kaw na Hkanan mung du hkra hkawm masai. Dai hpe dai ni chye na la na matu gaw, anhte Hkristan ni dai mungga hpe yin la ai lam nga ra ai. Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3 kaw dai lam hpe tsun ai. Gara hku nna yin la ra ga ta? Yehowa gaw nye a n-gun re, Yehowa gaw nye a lagaw re, Yehowa gaw nye a tsaw tik ai shanu shingbyi shara re, Yehowa gaw nye a ngwipyaw ai hte ngai hpe kabu gara hkawm shangun ai wa re. Yehowa gaw ngai hpe si ai hkaraw kaw nna, yubak a ningsin kaw na hkye la ai wa re, ngu nna yin la lu na matu sharin ya ai mungga re. Dai majaw, ndai mi anhte hti ai mungga hta yu shaloi, nang hpe ngai hpe Yehowa Karai Kasang hkye la dat ai lam mahkra gaw, anhte reng byin kung nna n re ai. Yehowa a matsan dum ai hte nang hpe ngai hpe woi wa nit dai, ngu ai ndai re. Dai majaw, dai hpe anhte gaw yin la na ahkyak ai. Shaloi chyeju ningsam hta Yehowa Karai Kasang anhte hpe grau ai hkrun lam de mai kaja di ai hku na woi la na re, ngu ai hpe myit dum let, Karai Kasang Yehowa a matsan dum ai hte lakawn la lam hpe yin la let, kamsham let, galu kaba wa ga, ngu na, nlaw nde mi ga saw let hpungdim ai hku rai sai. Mungga na la ni yawng ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.